Wel, ydych chi'n gweld y fan hyn bod y beirniad Ceri Wainwright yn mynd am cesu gyda sgôp. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, o feddwl am ei gorffennol hi, mae wedi cael crynlwyddiant dan gyfrwy. Nath hi farchogaeth y ceffil enwog hynny Beilden Comanchero. Felly dyma ni'r un ar y brig ar hyn o bryd. Sef Anne Holt, Musbury, Miss Dynamite. Yn ail wedyn, Sandy Anderson, Minfield, Anontella. Yn drydydd, Linksbury, Miss Polly. Wel, am safon arbennig yn y dosbarth yma i'r cesu gweigion yn yr adrampa. Ac yn ddechreuad dda i'r dosbarthiadau i'r stoc hun heddiw. Felly dyma'r olygfa ar hyn o bryd, y rai ar y brig. Un dechrau bant gyda Anne Holt, Musbury, Miss Dynamite, Sandy Anderson. Yn ail, Minfield, Antonella. A'n drydydd, Teulu London, Linksbury, Miss Polly. Y rhosglymau yn cael ei gyflwyno yn yr adran B. Dyma ni'r dosbarth cyntaf yn yr adran yma y bore yma. Ac Anne Holt gyda Musbury, Miss Dynamite yn ennill y dosbarth i'r cesu gweigion. Yn dosbarth safonol iawn, ac dwi'n siŵr bod Anne Holt yn falch iawn o ennill yma heddiw. Ac wedyn yn ail, Sandy Anderson, Minfield, Antonella. Ac yn drydydd y Teulu London gyda Linksbury, Miss Polly. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw ddechreuad hyfryd i'r dosbarthiadau i'r cesig yma ar forydd ddydd Iau yn y sioe. Property owner Mr. Max Anderson from Massachusetts. Third prize goes to citizen number 606 over the Beijing Express, page 224. And this is Linksbury, Miss Polly. Property owner Mr. A.J.P. London, London family. Fourth prize goes to citizen 591. This is Carol. Property art Mrs. Wendy Clark from Cheshire. Fifth prize is 587. And 587 Anne Holt yn ennill y dosbarth cyntaf i'r stoc hun yn y sioe frenhinol yn yr adran B. Musbury, Miss Dynamite.